bōk ṃaantak jerkan kōnnaan eo adeañ ilo jọteen in rainin, ke ej iien eṃṃan ñan kōj. Jerkan kōnnaan eo inaaj kōnnaan kake ilo jọteen in rainin, eñṇe ej ba ekituon ḷekūr. Juon in baj naan im juon in jabōn kōnnaan. Jabōn kōnnaan in ej waḷọk ikijjien ad jerakrōk. Im elōñ kain kōto ko me rej bōktok iien ko ilo ad jerakrōk. Im iien jab in ij kōnnaan kake ṇa etan kituon ḷekūr. Juon kōto eo ekanooj dik im ekanooj eṃṃan. Im ejjeḷọk inepata, ejjeḷọk mijak im lōḷñọñ. Kōnke kōto in, ekituon ḷekūr, ekituon aenōṃṃan. Aolepen armej ioon wa e, rej ko ṃan bwe ejjeḷọk ṇo ej uwe ioon. Im ejjeḷọk ṇo ej kōṃṃakūtkūt wa e. Im ejjeḷọk ruoje im kain roro ṇe me jej ba, bōk bwij ṇe im ruje, tọre ṇe kwaar eọti. Aolepen roro kein rejako ilo bwe naan ṇe kituon ḷekūr. Joñan an eṃṃan ejerakrōk ilo kōto in, ñe ḷein lo iepān, ejjeḷọk an uwōta eṃōj an deiti iepān. Deiti iepān bwe kōto eṇ eban ukwōj wa eṇ. Ak joñan an eṃṃan kōto eṇ, eṃṃan bọun in kōto eṇ ñan an wa eṇ ejerakrōk, koba eṇ ear wanlōñtak, wanlōñtak innām pokten wōt eṇ ej tutu ilo jet. Joñan an eṃṃan an ettōr im eṃṃan joñan an ettōr. Aolepen armej ioon wa e rej ṃōṇōṇō. Epeḷḷọk al ko al in eṃōṇōṇō. Rej iọkwe im ejjeḷọk aer mijak im uwōta. Armej ro rej jijet ijekā me reban kar jijet ie kōn an eḷap ṇo im rej jaun er. Ajri ro ioon wa e rekanooj ḷap aer jokwe ṃan ikijjien naan in ekituon ḷekūr. Ijo eṃwilaḷḷọk im jenaaj ba eṃṃanḷọk ilo kajin ko an rūtto ro rej ba ekituon kabkōn, a ekituon kūrkūr. Ro me rej bōṇōjṇōj ioon wa e rej kūrkūr iien ṇe. Āinwōt ke rūtto ro ba kwōn jab kūrkūr bwe kwōnaaj jerata. A kōnke kōto eṇ eban bōktok jerata. Kōto ṇe rej ba kituon ḷekūr. Ekanooj ḷap an aenōṃṃan lọjet. Eḷae ioon lọjet. Ñe kwōj teak pālij eṇ kwōḷak joḷọk bōlōk eṇ ṇa ioon lọjet im wa eṇ ej ettōr ṃaanḷọk, ekanooj eṃṃan an ḷae aorōk eṇ ej pelikḷọk. Im eṃṃan aṃ lale likḷọk ḷae eṇ ke ejjeḷọk men in kọkkure ioon aejet. Ekanooj eṃṃan aṃ mejatoto ioon wa e. Kab aṃ laleḷọk turin āne im an wa e ejerakrōk ñe baj ia eto, ia eto. Ak ilikilaḷ, ilikilaḷ. Ekanooj eṃṃan an immiroro āne itōrerein baḷḷọk ilo an wōtlọk kōto ṇe kituon ḷekūr. Ejej an waḷọk kōto eṇ. Ej waḷọk wōt ilo allōñ kaṇe eṃṃan. Allōñ kaṇe me rekkar ñan an jebrọ kōn ejerakrōk im rej ba ekituwe jebrọ. Ekituwe rak. Im ekanooj ḷap an eṃṃan, ejjab āinwōt kōto ṇe rej ba ḷadik in ioonere. Bwe ḷadik in ioonere, iien eṇ kwōj kōtoon eṃṃaan an eok. Kwōj jab jijet. Kwōj jutak wōt im lale tōrkōn aṃ kāto kātak kōn iep eṇ. Ej jipañ aṃ ṇọtọọn eko iep eṇ. Kōnke ḷadik in ioonere. Kwōj juon kiniōṃ im kwōj kōjparok aṃ ejerakrōk ilo kōto eṇ. Bwe eḷaññe kwōnaaj kōkāāl jebwe eṇ, innām kijo im rojakkar remaroñ bwilọk. Ak emaroñ in okjak wa e. Ak kwōj lukkuun lale mejmej karuo ilo aṃ ejerakrōk. Im ruo in kōto iar bōktok bwe ren alikkar ilo jeran kōnnaan ṇe an jọteen in rainin bwe ajri raṇe ren lukkuun lale wāween an naaj mour im ejerakrōk ilo wa kaṇe me jej ejerakrōk kaki ilo tōre in. Bwe jekdọọn ñe bōj men eṇ emaroñ in okjak. Kōnke ḷadik in ioonere ej maroñ. Ej itok, ejjab itok ilo añōjo, a ej itok kōn elōñ joñak. Jet iien eddo, jet iien emra. Im unin ba ḷadik in ioonere, kōnke Ejjab point in wōt juon an itok kōto ṇe. A ej itok kōn joñan eo eṃra, a ej itok kōn joñan eo eddo. Kōn men in, kwōj lukkuun lale wōt aṃ jerakrōk im kōjparok annañ aṃ jerakrōk bwe ḷaddik in ioon erre. A ejjab kūtuon ḷekūr. Im ikōṇaan kwaḷọk bwebwenato in bwe ajri raṇe nejid im jibwid ren lukkuun rūttoḷọk ilo aer jeḷā kōjparok aer mour ioon dān. Kōnke waaṃ kọkkure kōj, a waaṃ kōjban kōj. Jet iien ekūtuon ḷekūr, a jet iien eḷaddik in ioon erre. Im jab jerwaane ami jerakrōk. Jab jerwaane aṃ pād ioon meto ṇe. Ak jab jerwaane aṃ jerakrōk ilo ṃaḷo ṇe. Kōnke lọiōm eo in. Tōre an kōjparok eo in. Kōpooj aṃ lale kiped ṇe aṃ. Bwe kwōn jab kiped tōñtōñ. A kwōn jab kiped aolele. A kwōn kiped ṇe eṃṃan kipedan. Ej jipañ aṃ kab bwe kwōbwebwe. Kwōn jab juok wa ṇe waaṃ bwe kwōnaaj iioon ṇoñōl im jorrāān. Bwe ṇoñōl enaaj ukōj eok ilo aṃ iioon ṇoṇ ilo ḷaddik in ioon erre. Im jet kein bwebwenato raorōk ñan koṃ ajri jiddik raṇ bwe koṃwin jeḷā wāween ami mour ioon dān ilo iien ami wōnmetowaj kōn wa kaṇe waami. Ejjab waan alōñ kein wōt ej jorrāān. Ak kōnke ṇo ejjab jokālōt wato ej rupe. Ak wato ej ukōje. Kōnke bound in kōto eddo kab bound in dān. Kwe make kwōj make uwaṇaake eok ioon wa ṇe waaṃ. Kwō joor ioon wa in ḷeṃ kadkadjoor, kwe iwajabje ṇe, ña iwajabje e. Lale aṃ jerakrōk iluban ḷaddik in ioon erre. Ak kwōn ṃōṇōṇō ilo aṃ jerakrōk ilo kūtuon ḷekūr. Ekwe er kein kōto ko ikōṇaan bōk ṃaantak bwe jenañin eṃṃōṇōṇō kaki ilo jọteen in rainin. Im iluban program in adeañ, jenaaj ṃōk dāpil ṃaantak ṃōk ñan lọubōn pein libūb im ḷajiṃ ñan juon al eo ej itok jān Epoon, joḷọk bōd.